Salut, je me nomme Alban Geoffrey Yuale, membre de la communauté Yali Africa. Je réside au Cameroun. Effectivement, nous avons un projet qui porte sur la protection de l'environnement. Le projet est intitulé La case de nature de Chungu. C'est un projet purement environnemental qui au premier plan a un aspect éducatif, ensuite un aspect social et économique. L'objectif pour nous est de mettre à la disposition de notre population une salle, une case ou une maison ou de l'environnement. Dans cette case, dans cette maison, nous allons former la population sur comment protéger et préserver son environnement. Des ateliers purement pratiques seront enseignés sur le montage et la fabrication des pépinières, sur comment planter des arbres, comment canaliser ces ordures ménagers, comment les transformer en engrais, comment recycler les ordures et tout. Beaucoup d'ateliers pratiques seront faits. La théorie sera enseignée à 30% et la pratique à 70%. Car pour nous, nous pensons qu'il est temps de protéger et de préserver son environnement. C'est pourquoi nous avons donc décidé de mettre sur pied ce projet, la case de nature de Chungu. You know, say what I know they for the mean the so. People they don't so make and so for up. So they for up. Nous tenons à signaler que la case de la nature de Chungu sera construite à base des produits recyclés et des matières bio. C'est une case vraiment de la nature. Nous comptons sur tous pour matérialiser ce projet dont les actions sont déjà visibles sur le terrain. Je vous remercie. La case de la nature de Chungu.